Rogério Lobato prontu husi kargu hodi entrega fali ba Oekusi oan atu lidera RAEOA. Foin lalais ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão deklara, sei hakotu mandatu atuál Prezidente Autoridade RAEOA Rogério Lobato iha fin fulan Setembru, no entrega fali ba Oekusi oan atu lidera RAEOA husi fulan Outubru ba oin. Nune'e iha Caicoli segunda ne'e, Prezidente Autoridade RAEOA Rogério Lobato hateten, prontu atu simu desizaun hotu husi governu, hodi entrega fali ba Oekusi oan. Primeiru-Ministru mak dehan, ita hein to'o iha Outubru, ita haree took. Ha'u bá iha ne'ebá atu servisu ba Oekusi. Ha'u prontu atu saida de'it. Ha'u la'ós bá buka fatin. Ha'u bá tanba família mate hotu ba rai ida-ne'e. I sira foti ha'u atu bá servisu. Bá, ha'u prontu atu servisu. Mezmu ho tinan ida ke boot mós, ha'u prontu nafatin atu servisu ba Timor. Aleinde ne'e, governu mós troka lideransa Zona Espesiál Ekonomia Dezenvolvimentu Oekusi Ambeno, KZDOA, no entrega fali ba Oekusi oan atu dezenvolve Oekusi nu'udar zona ekonómiku espesiál ida. Antes ne'e, Prezidente Autoridade RAEOA Rogério Lobato simu pose husi Xanana Gusmão iha loron 31 fulan Janeiru tinan 2024 ba mandatu tinan 5. Agostinho da Costa, Jacinto Fuca, GMN.